Frank Lesser nació en una familia judía en la ciudad de Nueva York, en el barrio de Manhattan, y se convirtió en uno de los compositores que llenaron de notas la vida de los emigrantes europeos durante la primera mitad del siglo XX. Sus padres, judíos alemanes, apreciaban la cultura y lo educaron musicalmente en la línea de los compositores europeos. Sin embargo, su padre, que era profesor de piano, nunca enseñó a su hijo esta disciplina. A Frank no le gustaba el gusto refinado de su padre por la música y se resistió escribiendo su propia música y tocando la armónica. Fue expulsado de la Townsend Harris High School y de allí pasó a la City College de Nueva York, donde también lo expulsaron en 1925, después de un año, por suspender todas las materias excepto inglés y gimnasia. Después de que su padre muriera repentinamente el 20 de julio de 1926, Lesser tuvo que buscar trabajo para mantener a su familia. Hizo de crítico de restaurantes, servidor de procesos, vendedor de anuncios clasificados, caricaturista político, escritor de bocetos, editor de artículos de punto, representante de prensa para una pequeña compañía cinematográfica y editor de un periódico de corta duración en New Rochelle, Nueva York, que se llamaba New Rochelle News. En la década de los 30, se asoció con Irving Acheman, lo que le consiguió un contrato en Hollywood para Universal y luego con Paramount, donde escribió una pequeña canción con éxito con Alfred Newman para la película The Hurricane en 1937. Durante la Segunda Guerra Mundial, Frank Lesser fue asignado a servicios especiales. En 1948, los productores Cy Freer y Ernest Martin lo atrajeron de regreso a Hollywood para crear una partitura para su versión musical de Charlie's Hound, convirtiéndose en el primer programa exitoso de Frank. En 1950 ganó el Tony al Mejor Musical con Guys and Dolls. Lesser apenas dormía más de 4 horas seguidas. Trabajaba sin descanso. Al final de la década de los 40 formó una editorial de música, Frank Music Corporation, promoviendo las carreras de varios compositores y letristas. Estuvo casado 2 veces, primero con la actriz Lynn Lesser y luego con Joe Sullivan. Falleció de cáncer de pulmón el 26 de julio de 1969, a los 59 años, en la ciudad de Nueva York. Here we are, out of cigarettes, holding hands and yawning.